Oh, kok bisa manis gini kak? Artinya dikasih gula kah? Sarapan. Nah, kalau openingnya kayak gitu, kalian pasti tahu kan ini tahunya punya siapa? Jadi hari ini aku mau makan tahu ici punya Kak Sukma. Ada rasa ayam gurih, ati manis, jamur sama ayam pedes. Katanya yang jamur tuh enak banget guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Uniknya jarang-jarang ada tahu isi tapi isinya jamur pedas. Ini ayam gurih, cocok nih buat anak-anak yang nggak bisa makan pedas. Enak. Isinya banyak juga ya, padat gitu. Cabenya muda guys. Jadi nggak pedas. Ini kayaknya yang ayam pedas deh. Bukan. Ini ati manis. Kok bisa manis gini kak? Artinya dikasih gula kah? Enak. Isinya ayam pedas. Enak. Kak Sukma tahu icinya enak, super duper recommended. Kalian harus banget cobain. Jadi hari ini mau nyobain rendang apa punyanya Minbite dan calon suami Kak Indian Akbar. Ini harganya 170.000, kalau nggak salah 500 gram. Sama ini ada yang request sambal Mamah Nada. Ini aku cobain, aku belinya di TikTok Shop. 4 botol itu harganya 160 ribuan. Ini sambal mandai. Mandai itu fermentasi kulit buah cempedak guys. Ini sambal kerang kapah. Ini sambal ikan seribu. Ikan seribu itu ikan teri guys. Apa bukan ya? Ini sambal cumi asin. Mantap. Lalapnya pakai cabai keriting lemes. Kenapa lemes? Karena dia peot dan ya lemes. Rendangnya dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Daging sapinya lumayan empuk, berserat, tapi bukan tipikal rendang yang kayak lembut banget gitu, bukan. Bumbunya asin gurih, medok ya. Cobain sambal mandai. Ternyata enak. Enak kok, nggak berasa kulit cempedak. Ini kerang kapahnya kali ya. Gamis kerangnya enak. Ini sambal ikan seribu. Ikan seribu tuh ikan teri gak sih? Tapi takutnya bukan ya, sotoy. Kayak ikan teri itu rasanya asin. Ini sambal cumi. Rendangnya enak, sambalnya enak, super duper recommended. Kalian harus banget cobain. Next kita makan apa lagi? Komen. Mana ya rasanya mie ayam dicampur mie buldak 2 kali spicy. Jadi hari ini aku mau makan mie ayam buldak. Bismillahirrahmanirrahim. Pedes. Ternyata enak juga sih, pedes, terus perpaduannya unik gitu. Cuma rasa mie ayamnya agak kalah gitu sama mie buldaknya. Kurang kerupuk aja nih, tadi pas mau beli habis kerupuknya. Tapi nggak apa-apa, tak ada kerupuk, Maitos pun jadi. Ini yang rasa mie goreng. Aku belinya di Alfamart, tapi di Alfamidi juga ada kok. Ada 3 rasa, mie goreng, sambal balado, sama jagung barbecue.
Ini juga renyah, bikin ketagihan. Sumpah ini enak banget menurut aku guys. Enak banget. Enak banget ya. Gurih khas mie goreng gitu, beneran berasa mie gorengnya. Suka. Gak usah pakai kerupuk kalau gini mah, pakai Maitos malah lebih enak. Emang gak salah sih, Maitos jadi salah satu snack favorit aku. Kriuk-kriuk renyah banget, bawaannya happy gitu pas makan. Next, kira-kira makan apa lagi ya? Komen. Wah, pedes juga ya, tapi nagih banget. Jadi hari ini aku mau makan seblak bakso keju. Lihat guys, kuahnya merah merona. Bismillah. Wow. Wah, pedes juga ya, tapi nagih banget. Wah, pedes banget guys. Bentar guys. Nah, kalau lagi kepedesan gini, biasanya aku minum Cooltopia Lemon Lime guys. Karena Cooltopia bisa membantu mencegah dan mengatasi panas dalam. Jujur, jadi nggak worry juga sih sama yang namanya panas dalam. Perpaduan rasa lemon dan lime yang cool banget. Jadi cocok banget deh kalau diminum pas lagi makan pedas dan berminyak kayak gini. Cool banget ya di tenggorokan. Kita lanjut makan. Kalau makan pedas gini, auto cool, nggak kepedesan lagi kalau minumnya Cooltopia. Kalian harus banget cobain Cooltopia ini sih guys. Belinya bisa di minimarket, supermarket, atau warung terdekat dari rumah kalian. Biar bisa stay cool with Cooltopia. Sambal ayam gepuk pagembus. Si padangnya pakai dendeng. Bismillahirrahmanirrahim. Next, kira-kira kita makan apa lagi ya? Komen. Asli di bundle ini rasa semua variannya bener-bener debak, enak banget. Jadi hari ini mau makan bocimaknyos lagi. Bener-bener aku kangen banget, soalnya udah lama banget aku gak makan bocimaknyos. Bismillah. Wow. Ini aku nyobain bundling terbaru mereka, bundling daebak. Isinya itu ada bakso aci urat berwenak jumbo, bakso aci urat rangu tetelan, sama bocirat bludak maknyos. Gede banget. Lihat guys, isiannya banyak, ada bakso sama kayak ada daging dan tetelan gitu. Enak banget. Jatuh isinya.
ada tulang rangunya. Isi dagingnya tuh bener-bener gak pelit sama sekali, enak banget. Aku bingung varian favorit aku yang mana ya. Enak semua ini guys. Bener-bener yang ngobatin rasa kangen aku sama Boci Maknyos. Kalian udah nyobain belum bundling daebak, bundling terbarunya Boci Maknyos? Super duper recommended, kalian harus banget cobain. Nuggetnya kita kasih bumbu balado. Wow. Tunggu, coba dilihat lagi. Ini nugget Kenzlernya varian baru loh. Kenzler, ada-ada aja gebrakan kamu tuh. Kenzler nih ya, kalau udah heboh kayak gini pasti abis di mana-mana. Untung aku masih kebagian. Ini nuggetnya aku kasih bumbu balado pedas. Bismillah. Tenang, ini tuh ada nasinya kok guys. Ini nugget original paling enak menurut aku guys. Aku tuh kan langganan banget ya sama nugget Kenzler. Katanya sekarang nugget yang varian original mereka ini tuh isinya lebih banyak dari biasanya. Tapi harganya sama, jatuhnya lebih murah kan? Wah, penasaran dong aku. Aku pengen buktiin kan, beneran ada nggak nih? Aku mampir lah ke minimarket. Ternyata beneran ada dong. Gila, kok baik banget ya? Nih, Kenzler chicken nugget yang ini yang ada label kuningnya. Tulisannya extra 3 pieces dan bener aja harganya sama, nggak dinaikin. Extra 3 pieces mah bisa buat nambah makan sekali lagi. Woi, ini mah kayak dikasih ekstra 1 kali makan sama Kenzler, tapi harganya gak dinaikin. Di era yang serba sulit gini, menurut aku emang cuma Kenzler yang berani ngasih lebih. Worth it banget lah. Sedap banget. Kalian kalau ke minimarket coba cek Kenzler nugget yang ekstra 3 pieces ini udah ada belum di daerah kalian? Kalau ada buruan beli guys, untung banget. Jadi hari ini mau makan 12 bungkus mie kobong sama 8 porsi seblak cilok simbal. Nah sebenarnya ini tuh cilok kuah jumbo, cuman karena aku lagi pengen banget makan seblak, aku bikinin kuah seblak. Tapi minyak, bumbu asin, dan bumbu cabenya aku tambahin dari ciloknya. Ini 4 porsi cilok sama 4 porsi simbal alias siomay sambal. Ciloknya tuh ada yang isi ayam pedas sama ati gitu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Isinya ati ayam deh kayaknya guys. Jarang banget kan ada cilok isinya ati ayam. Pakai bumbu seblak enak banget. Ini somaynya guys. Panas. Ini yang isi ayam tuh. Habis ini kita cobain mie kobongnya. Aku masak 12 porsi. Ini cabenya aku cuman pakai 3 doang dan dia tuh udah pedes banget. Bismillahirrahmanirrahim. Dari dulu rasanya nggak pernah berubah, tetap enak. BTW ini siomay ya guys. Harusnya kayak gini, tapi ini dia agak nggak sopan ya, nggak pakai baju. Rasanya tuh asin, manis, soalnya pakai kecap terus pedes. Wah, pedes banget. Next, kira-kira kita makan makanan tiktoker siapa lagi ya? Komen.